Algengasta ástæðan fyrir því að fólk leitar sér aðstoðar með í kynlífi er oftast þetta að kynlífi eigi að vera á eitthvað nákveðin hátt eða þetta að það sé eitthvað mismunandi væntingar kynlífið. Og þegar að svoleiðis er þá er mjög stutt í það að það fara að þróast í þessa átt vegna þess að sá sem að vill meira hann pressar og sá sem að vill minna hann tekur ekki upp pressun öðruvísi sem segja ofta nei. Og það er þá mikilvægt að taka tillit til þess sem að hefur minni þörf. Vegna þess að við erum oft miklu tilbúnari að koma til móts við óskir þeirra sem okkur þykja væntum ef við vitum af hverju þetta beðum við það. Hvaða máli skiptir það þig? Svo er það bara stundum þannig að við viljum einfallega ekki ríða jafn mikið. Margir þekkja það að reyna og komast ekki neitt. Það er eins og annað ykkar hafi tapað kynlönguninni. Merkilegt hvernig fólk orðar þetta, sko, konur orða þeir oft þannig að þær séu frosnara neðan eins og þetta hafi eitthvað með kynfærin á þeim að gera. Það er bara alkul þarna niðri. Karlar meira bara orða það hafi eitthvað neginn eins og nennan sé farin. Ráð númer 1, 2 og 3 í að halda kynlífinu góðu er að tala um það. Þetta er bara svolítið eins og að það er gáfulegt að tala um það þegar maður er að byrja samband hvar viltu búa eða hvað viltu eiga mörg börn. Þetta er bara hlutir sem skipta máli þannig að maður enda ekki svektur og sár eitthvað stær í röngu hverfi með of mörg börn eða of fá börn.